Шадолу хӀума дити, хӀокхуьнга хьовсийша. ХӀара шайн цӀерачарах эхь хеташ шу аьлла хета шуна. Валла, Делан жӀаьле стекхина сайн йоккха суна. Я ас кху чу кхоьссинера аьлла, я вайх эхь хетар долуш шу аьлла хета шуна. Я, йоккхачо, йоккхачо, хомячок, йоккхачо, сразу ара йоккхура, ну, оча беш, ба, болтун чу. Делан цхьаъ чу веана, цхьанна боху, хьо хьайна тӀус байтийта хьера аьлла хир ю, бо ас бо, и так ординер меш ас тӀуш бича мелам хир бара шун бо. ХӀокхунна хӀара просто муха Ӏаш ю хьовсийша, чу вахийна, и ша волу боьрша стаг вовшах а тоьхна. Текхийна. Халиф бо, жӀаьле стекхийна. Я АллахӀ Дела, шаьш нохчий дац, шаьш керста а ду, шаьш вообще нохчий юха цхьа а хӀума хьакхаделла дац бохуш лелий шайн нах, ай, ма бале дойла шу нах довла. Ӏажим юха довлийша. Боьрша нах бу бохуш, хӀорш тхан йишрий бу бохуш, охьахуьйш, шу ма бале йойла шу хӀуманаш йовла. Дала дӀайогӀийла шу тхуна юккъера.